Cukôp treb ka na meulhèe buleuen hana ureueng meuninggai. Paih teungoh malam sigoe, trok ka na meuninggai ureueng sidroe. Geujak aju. "Assalamualaikum, Keu Imum." "Assalamualaikum, Keu Imum." "Pakon?" "Waalaikumsalam, pakon?" "Keu Imum, yah lôn ka meuninggai, Keu Imum." Peue kheun Keu Imum? "Alhamdulillah, Keu Imum." Peue neukheun Keu Imum? "Innalillah." Hai, alhamdulillah, ka na seudeukah lom tu. Ya, meunan. Jadi, Keu Imum garang that. Bak tajak jinoe, tajak jinoe aju jak, Teungku. Jak, garang that. Ban jak Keu Imum, jak aju bak kios. "Assalamualaikum." "Hai, ka bi rukok saboh, enteuk tawoe bak tajih manyét, kupulang, kujok péng keu." Keu Imum geumutang ngon rukok. Ha, geumutang ngon rukok, kan? Jak deuh geupeubuet mak geutanyoe dari beungoh 'an seupôt. Watèe jok woe, 20 ribèe. Nyang geupeugöt manyét mak geutanyoe, yah geutanyoe dari beungoh sampai seupôt, sampai talkin, sampai baca doa keudeh. Keu Imum garang that, amplop teuklip dah. Geuwoe u rumoh keudeh. Nyan ban geuwoe u rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Mi, Umi, aci neucok parang nyan." "Keupeue, Yai?" "Lôn buka klip bak amplop." Geukira cukôp le. Nyan ban geubuka, pah, buka teupriek ngon amplop, bakalan 20 ribèe. Abah seudeukah teuma, kubreuh kok ilée kai. Man laén Teungku dakwah kan? Nyan laén ceurita lom tu. Mi, ayah, ureueng chik lôn banmandum. Lôn beudôh Teungku Imum ka keuh. Hana sapeue. Ya, keuneuk peugah lé geutanyoe mi. Nyoe na nyang gampông Teungku, abéh meuninggai Teungku Imum nyang ka tuha, peuduek teurapat di Teungku Imum laén. Boh ka, nyoe teuh ka 3 minggu ka meuninggai Teungku Imum, awak nyoe soe lôn tapi Teungku Imum. Soe-soe nyang peutanyoe hana ureueng beuet lé lam gampông. Alah takalon laju soe nyang sering pakèk keupiah. Geuhnyan ju iboh Teungku Imum. Rupa jih lé gobnyan ka tuha geupakèk keupiah, geupakèk keupiah ka na ôk hana lé tikhan. Maka jih sering geupakèk keupiah. Ka tanyoe boh teuk nyan Teungku Imum, Samadiyah hasé, Samadiyah cit hana teupeue. Allahummaghfir laha, waghfir lahu, sama mandum. Peue sidroe meuninggai, peue dua droe, lhèe droe meuninggai, Allahummaghfir lahu mandum gobnyan. Aha, apalagi meunyoe lagèe kamoe nyang tarekat kamoe na baca amin amina. Amin amina. Nyan cukôp aman keu Teungku Imum. Baca doa keudroe. Ha, prok ju jaroe. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nyan ka aman. Meunyoe lagèe badai baca doa ka hana pakèk keu amin amina. Oh kami, nyang keuneuk peugah lé lôn, coba bayang 10 thôn ukeue, meunyoe gampông tanyoe hana beuet. Dan mi cukôp le keujadian-keujadian lam gampông geutanyoe gara-gara ureueng hana geubeuet. Hék uroe nyoe Pak Geuchik watèe geupeutimang kon ureueng, boh leupieng geupeutimang. Maka jih sakét ulèe Pak Geuchik. Tungang-tungang aju, le buak bangai lom. Le bangai buak. Nyang buak nyan jatuh bangai. Nyan bahasa kamoe di Aceh Raya. Ci buak geubi. A tapeugah, B geumuphom. Bèk tamupake sabe keudroe-droe teuh. Peurusan droen, lakoe droen, peurumoh droen. Droen Pak Geuchik bèk na peuhaya yue droen tinoe. Nyan awak kèe piléh droen. Nyang mudah-mudahan lagèe awak kèe dah puji, kan? Habéh parah-parah ureueng. Mangat tato keubeue-keubeue leumo-leumo jih. Awak keubeue mangat tato awak keubeue engko. Awak keubeue patéh. Aci neukalon cupo uroe nyoe ureueng-ureueng nyang geumeukawen sabe keudroe-droe geuh hana ileumèe. Nyan ban meukawen, oh, meugeutah haba teuh. Bang, lôn jak, lôn jak keudè Trienggadeng, lôn bloe mi caluk bang beuh. Peue mi caluk? Ureueng-ureueng ka mi caluk apo? Nyang meunan mi, ada panggilan-panggilan ka cukôp lagak. Abang. Oh, abang, oh. Hana lagèe tu, oh, abang lam kubui. Aja meunan-meunan lah kira-kira. Göt laju. Bak panggilan mangat. Na teuh aneuk dua lhèe boh. Meunyoe barokon meusireuk ban-ban tameukawen meusireuk ngon kulét pisang. Nyang kulét ureueng tiek kulét pisang dak deuna. Peue awak tiek kulét pisang hana utak. Peue teupeue gob lewat sinoe peue tiek kulét pisang bak jalan. Tapi ka na aneuk dua lhèe boh. Meusireuk geutanyoe ureueng inong. Meusireuk, rubah, beurubah geutanyoe. Meunyoe watèe ban tameukawen, ban rubah, isambot. Ah, pokoknya teubiet musik lagèe nyan. Tapi meunyoe ka na aneuk dua lhèe boh rubah, mi teupeudrop han. Ikeu ju dubang neupeubeudôh, kah cit buta han di takalon. Ka teudeupeu kulét pisang peudah gilô. Ya. Ka ipeugah lé awak nyoe mi, taeu ureueng ban lheueh meukawen, Le reumeh teukhém lam rumoh tangga, udeb seunang lahé batén, eungkot masén sang-sang sirusak. Mangat lagoe na, tapi óh ban hai kana sinyak. Ka teumeunak lam rumoh tangga, ka kayée meukrot, abu sigam, muka masam, hai ma si dara, han teupleuh muka, sabé geumeupaké, kayém geumeudawa, sabé geumeupaké, kayém geumeudawa. Lom mi? Lagée teujaleuek. Peulom inong ureuëng bagaih meuhab, bacut that geupeukrot muka, bacut teulat lakoe puwoe eungkot, geuceumarot geuseumeurapa. Na meunan mi? Ana. Peulom lakoe ureuëng bagaih beungéh, bék ôk teupéh u aneuëk mata, tabeue gulée masén eungkot payéh, geusoh bintéh teulheueb u luwa, sinan phon ka jeuet keu karu, laju meutampa-tampa. Oke, inan. Padahai mi teukadang, bak tadagong kuah, roh ôk siôn lam kuah. Geuteunak taduek ngon kuah nyan. Peue hana ka pakai jilbab, pakai jih ôk ka boh nyan. Nyan ôk siôn jeuet keu masalah lakoe. Nyan malam boh langgoi labah hana upeue. Kaya mi kan? Hana teupeue. Dan le ureuëng paké gara-gara hana iéleumé. Kon salah ureuëng inong, salah geutanyoe ureuëng agam pakon hana tapeurunoe. Ladôm, salah ureuëng inong cit. Ada tapeurunoe han teuh meurunoe. Woe malam. Bék lé, na taneulawan lakoe droe. Nah. Han. Na taneuseuôt-seuôt lakoe. Alah, hai Teungku, peue tatakzim keu lakoe, paléh lagée asée. Na meunan mi. Na brôk akai lakoe droeneuh. Ha, lakoe ibu dua nyoe ikeue hana. Lakoe ibu likot kiban? Ben taki desya neuh. Hantom geudhôt-dhôt lé lakoe neuh. Nyoe deh umu ka neumeukawen hantom geudhôt. Bereh that lakoe droeneuh. Na geujak malam nyoe. Aci nyoe ék keunoe bak panggong aku jua hadiah. Nyoe mi ata ka kupeugah. Na peureulée ubat meunyoe lakoe droeneuh bingkeng. Na peureulée. Ka nyan na peureulée, hana ubat. Lakoe droeneuh pép-pép tabi. Muphom mi? Lakoe droeneuh pép-pép geudhôt droeneuh, kheun keudroe barang kapeue. Malam nyoe lôn bi ubat, neutueng. Soe tuoh kadang ukeue pép-pép geuh. Ureuëng agam ni, ha, nyang bèk peugah-peugah tepat. Rahsia tanyoe, peurah hana ureuëng agam. Ureuëng agam ni galak beutaurot, taramah. Nyan ureuëng agam. Na taneukalon filem-filem kerajaan mi bak TV. Na kalon dan dayang jih nyang dua droe urot-urot, nyang dua droe kipah-kipah. Nyan ureuëng agam lagée nyang galak geuh. Neuramah, neuurot, nyang galak that ureuëng agam. Pakon? Masa Nabi Adam, watée phon Allah Taala neupeujeuet Nabi Adam, geucok tanoh bacut sapat lé para malaikat, geuramah, geuramah, óh dudoe jeuet keu malaikat. Maka keu kamoe ureuëng agam, nyan galak geuramah-ramah. Ha, na muphom mi? Nah, nyan lagée nyan neupeugét. Nyang aneuëk droeneuh, malam item seumayang Isya, suboh han item seumayang. Nyan bék neupeuet ngon ie, neuramah, beudôh adoe, aneuëk meutuwah, jroh, siganteng, neuramah, neuramah. Nyan beudôh. Beugét-gét. Man na cit sidroe-droe ureuëng agam han geutem ramah, han geutem watée geuurot. Na ureuëng agam agak-agak meunoe bacut. Ha, dia dah, ha, geli lôn. Ha, nyan ureuëng agam, nyan bék na urot, ha, keuneuk sipak teuh. Ha. Na keunan cit pak ureuëng inong tanyong pép-pép. Nyan na ubat bak lôn malam nyoe. Lôn peugah mi. Na ureuëng inong galak pép-pép cuma bab-bab lagée punggong man. Mé tanyoe meunoe bang. Meunyoe ureuëng inong geutanyoe ka galak that pép-pép, nyan meunyoe na ubat teungeut, ijok ubat teungeut aju. Meuhan teubiet peukan ju keudeh, teubiet keudè keudeh, jeuet upi kira-kira ka seb, nyan baru neuwoe. Nyoe, pak lôn peugah ubat keu ureuëng inong nyang galak pép-pép. Wah, wah, wah. Ha. Ureuëng inong gét taramah, ureuëng hana galak taramah. Iban cit, ureuëng inong nyan Bék taurot, kareuna Quran peugah dari tuleueng rusok, tuleueng rusok nyang kuwieng, meunyoe taurot patah. Kiban cit, ureuëng inong tapujoe beuseuring. Ka nyoe mi? Nyoe peugah. Ya. Idroeneuh mi meuseue meunoe mi. Neutagun kuah. Kuah tu kuah asam keueung. Le neuboh kunyét bacut, ataupun le neuboh sira bacut masen. Tinggai pajoh lé lakoe droeneuh. Nyan watée neupeugét nyan cukup hék droeneuh, neupeubah nyoe hék na ju lah. Ikheun lé ureuëng agam, "Pakon meunoe ka magun lé kah?" "Peue han jeuet ka magun? Ka 20 thon kumeukawen deungon kah. Meusigoe hana mangat ka peugét." Beungéh neuhan mi. Beungéh. Hék dan magun, lagée nyan sambutan. Bék peugah mi, bék peugah geukheun lagée nyan. Lheueh geumagun, hana geupajoh kan keucewa teuh. Keucewa. Meuseue neumagun cit hana mangat laju. Ladôm neupeugét phét angoh. Boh manok watée neucroh cit angoh. Ipujoe lé lakoe neuh, "Cukôp mangat tapeugét sambai nyoe. Ka le that warong ka kupajoh makanan bak Imathan, ha? Bak Athan, Banda Aceh ka lheueh pajoh, bak restoran laén ka lheueh. Hana mangat lagée gata tagun. Memang mangat that." Seunang neuhan mi. Ban tarasa lé tanyoe ladôm ka masen. Tapi geuteupeue, geutanyoe hana that lagak-lagak, igoe agak brat ukeue bacut. Beudak hana teuoh boh geutanyoe, cit hana lagak laju. Ipeugah, "Droeneuh hi that Hema Malini." Seunang neuhan? Seunang. Keu bukti ureuëng inong galak tapujoe. Nyan bang droeneuh neuwoe malam habéh Barca Madrid, poh 4 malam neuwoe. Neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beudôh ureuëng inong dadang upi mata nyoe hat geuwoe hana utak macam tu. Ka beungéh laju. Iet geubuka pintoe. Takheun lé ureuëng agam, "I love you fid dunya wal akhirah." Nyan cukup teunang ureuëng inong. Nyoe cupo kan? Nyan ata jatah malam Jumat, malam Hameh geujok. Ah, maksud jih nyoe, maksud bubur neupeugét malam Jumat, malam Hameh peugét. Nyoe cupo. Pakon? Kareuna ureuëng inong galak dipujoe. Nyoe ureuëng-ureuëng agam, aneuk-aneuk muda uroe nyoe. Le keunong peungeut ureuëng inong kan gara-gara gombal awak inong, awak aneuk agam tapi. Jak icok dari idéh dari, peue kheun gampông peue dah, gampông Peulandok meuteue. Iba keunoe-keunoe bak binéh laôt nyoe. Iduek ureuëng agam, ikheun, "Adék, seandai jih dék kan cinta kah na beuladéh laôt, sunggoh lôn langoe laôt nyan lôn puwoe cinta kah keunoe bak binéh laôt." Nyan ureuëng inong patéh. Hana ureuëng agam nyang cinta keu ureuëng inong lagée lôn cinta keu kah, dék. Seandai jih gata bungong, lôn sibagai tangkai jih, dék. Dék, walaupun lôn arung badai nyang cukup rayeuk, geulumbang nyang cukup rayeuk, dék. Gunong kulewati, laôt kuseuberangi, meuseujid lewat dan tamong. Dék, cinta lôn keu kah luar daripada biasa, dék. Hana ureuëng agam galak keu ureuëng inong lagée lôn galak kah. Nyan awak inong patéh. Maka jih bagi cit pakai item plus jilbab watée video call dan lain sebagainya, nyan gara-gara ureuëng agam. Bék that patéh haba ureuëng agam. Kali haba lôn. Ya. Apalagi kheun meunoe mi. Kamu segalanya, tak terpisah oleh waktu. Biarkan bumi menolak, ku tetap cinta kamu. Bang, geupeugah lôn lé mak han geubi pacaran. Teungoh jak sikula. Biar mamamu tak suka, papamu juga melarang. Walau dunia menolak, ku tak takut. Tetap kukatakan ku cinta dirimu. Nyan ureuëng inong meunoe até nyan, bu, bu, bu. 3 thon ni meujanji, 4 thon ni meujanji. Ah, dudoe mi peutoh teuh. Ka peugah, "Ya Allah, teganya meurokok tanyong adék sudah makan. Bu, adékku sayang. Boh jantong até lôn. Kali ka pajoh bu deh. Dek bék teulat-teulat that kaéh. Teuh sakét, watée sakét kah nyang susah soe. Kan lôn cit kubloe-bloe ubat keu kah. Uroe kon nyan itanyong sabé. Pakon meunoe, ya Allah. Jih uroe nyoe ka meukawen ngon ureuëng inong laén, lôn jeuet sibagai tamu undangan. Ho tajak nyoe. Ya Allah, pakon lagée nyoe teujadi bak lôn? Hai bangai, keupeue ka meucewek jameun, kheun malaikat. Ka lheueh kupeugah jameun bék ka meucewek nyan cok na ka rasa. Nah, inoe peugah dayah peue cupo. Ureuëng inong galak tapujoe. Kayée bék kheun-kheun meurapu keu ureuëng inong. Hana mangat pajoh jua dang kana nyan. Treb-treb keunan keu maté keudroe cit. Nah, droeneuh bak kak meunan cit neusaba lagèe nyan lakoe. Jameun ka lheueh peugah bèk ngon nyan ka meukawen, han tadeungoe tanyoe beu ngon nyan. Bèk ka meukawen ngon jih. Jih nyan hana jak beuet. Ataupun bèk ka meukawen yah jih cit ureueng EU, meunan meukawen ngon yah jih lôn. Meukawen ngon gobnyan. Nyan tanyoe. Tuhan takira ganteng, paji gantung tu. Ka ngon nyan pulang péng. Model lakoe ladôm cit hana deungon jaweueb ku. Teungoh malam iwoe poh 3 malam, poh 4 malam. Itée tayo aneuk dari poh 10, poh 2 baru teungoh jih iwoe poh 3 malam, teungoh 3. Totok pintoe. Hoi, buka pintoe. Ladôm model lakoe cit meunoe ju. Idéh rumoh, inoe kai meusu. Kan peurumoh jih tok jaga, ureueng sampéng rumoh jaga. Hoi, buka pintoe. Baik aneuk buka, insai-insai pun. Bah buka pintoe, ni buka pintoe. Poh 3 malam cupo. Peue seuôt geunggok lom bak ulèe tanyoe. Nyoe kok awai teungeut agoe. Poh 3 malam awai teungeut. Igobnyan geupeugah awai ka na geuimtihan lé geupéh batèe keudroe tadi. Lem encip. Nyan cupo. Óh lheueh nyan ka geuwoe, hék that geupeugah teungeut that-that geuéh. Meunan geuéh cupo geupeugah buet. Aneuk nyang teungeut bunoe jaga cupo. Geucukéh lé lakoe, lé inong geuh, "Ayah, hai. Peue ka meunan, han ka jaga si nyan, ilôn bunoe dari poh 10, ku ayôn jih teungoh lhèe, teungoh nyan woe droeneuh pugoe lom." Neuayôn siat. "Hai, ilôn teungeut ku that. Teungoh wak keureuja. Urusan aneuk nyan urusan ureueng inong, kon urusan ureueng agam. Maka mita péh kah teungoh jeuet. Bah lôn aju jaga aneuk." Itanyoe pih, hai dah pike bu teumambak idéh bak neuheun pun pane ék takeureuja lagèe guan keureuja tanyoe. Ha? Ka keuh nyang ka meunan. Neuéh aju keudéh. Ha, geukheun sikrak lé ureueng inong, ka jeuet ureueng inong beuleuheun tapeugah haba. Kheun sikrak, kiban lakoe meubacut hana tanggong jaweueb. Nyan tok geuteupeue, taoh teungeut geuh that jaga. Peue tapeugah? Hana tanggong jaweueb, hana keureuja sama. Nyan lam ayôn ngon soe takeureuja, kan sama-sama takeureuja. Pat limong boh teungeut, nyan ngon soe takeureuja. Kan keureuja sama nyang baik, ya? Gaba beuleuheun. Hana mampu ureueng inong, bunoe teungeut geupeugah. Nyoe cupo. Maka mi ayah ureueng chik lôn ban bandum. Meunyoe geutanyoe hana ileumèe lam diri geutanyoe, lam rumoh tangga, hal sekecil apapun bisa jadi masalah. Óh lheueh nyan ngon gara-gara hana ileumèe mi, dub na ureueng salah bak geuibadat. Droeneuh ureueng inong kadang bak neupakèk lukôm, salah neupakèk lukôm, trok keunoe deuh keueng, han sah seumbahyang. Óh tacèk kan bak pakèk lukôm tok, bak tueng ie seumayang salah. Nyang bunoe geuteubiet dari rumoh ka lheueh geuboh budak, ka lheueh geuboh lieb. Hana geutueng ie seumayang lom, trok keunoe meulasah geutueng ie seumayang. Watèe lheueh geurah jaroe, geurah muka. Watèe geurah muka geupeugah meunoe. Nyan cupo han sah seumayang geutanyoe karena bibi geutanyoe nyoe sebagian daripada muka. Bahkan meunyoe lieb teubai, jeuet glong bulèe manok meunan. Teubai ju lieb. Nyan watèe neurah hana troh ie lam nyan, nyan hana kira rah muka tanyoe. Lheueh budak lom tanyoe. Budak dah taboh kan macam-macam tu, phon boh dah tilapih. Dah semprot, phon pakai skincare. Sering pakai skincare. Oleh nyan pakai ata semprot nan mi pui kheun. Kena budak meudan tabab cup, cup, cup. Nah, dabu. Hi lagèe hi manyèt udép. Pucat aju meunan. Abak keuneuk taboh lieb. Lancok warna merah. Lancok warna biru. Watèe takalon lagèe persis pancuri bai poh, pancuri kameng bai poh lé aneuk muda. Lagèe hana meudoe kalon. Lancok bu keuneng geukrut, krut, culeng, krut, culeng keuneng. Bang geuluh ka lagèe bua, hana bulèe keuneng. Nyoe mi, lancok geucèt, geucèt cit. Nyan bak cit na, pasti teungoh jeuem, bayar bukan teungoh jeuem, teungoh jeuem bagah. Sijeuem. Manoe sijeuem. Kaji tanyoe nyoe jadeh dan meujanji tainto. Maka ureueng inong meunyoe tainto poh 10, nyan poh 8 beuka siap. Ngon ara barô trép gobnyan mui. Nyan mi lheueh neuboh budak teubai nyan, neujak neurak, nyan payah li lé budak nyan. Budak nyan lagèe minyeuk jih. Cit lagèe cèt aju. Nyan apoh nyan lé, nyan tapoh nyan ka abéh watèe seumayang. Maka jih pakon dara baru-dara baru bak meukawen nyan hana seumayang, gara-gara han ék plôh make up. Rata-rata ku. Dara barô, ada dara barô teungku, adoe mi seumayang tan. Uroe nyan siuroe. Mami roh maté tak geulanteue tu uroe nyan ho tajak. Na sidroe dara barô, "Kak," takheun bak awak rias, "Kak, lôn ka neuk seumayang leuhô, Kak, neupleueh lé." Nyan ban. Neupleueh tanyoe lôn nyoe neuli mandum lôn ka seumayang. Teungoh payah kubayeue teuk, pungo ilôn bayeue lom 3 juta teuk jeuet cit hana peue. Nyan kheun laju lé di peurumoh dara barô. Luar biasa droeneuh, Kak. 200.000 droe ka kupungo ureuëng, dara barô sinan donya nyoe. Hana lagée droeneuh. Aneh memang. Makanya neuk peugah mi, nyan watée neutueng ie seumayang, ataupun watée neutueng ie seumayang, meujampu ie rah muka nyan ngon beudak nyan. Sehingga meuubah warna ie, nyan han sah cit ie seumayang. Ie nyan mustakmal, meuubah ngon benda nyang suci. Nyan ban mi. Mi, ayah ureuëng syik lôn banmandum. Óh lheueh nyan lom mi, gara-gara lé geutanyoe hana iéleumé, na nyang ureuëng agam watée geurukuk, watée geusujud. Watée geusujud, anggota tujoh hana peukheun, hana jab bak tanoh bak tika. Sama dengan gaki geutanyoe meugantung. Nyan ban han sah seumayang. Ladôm na ureuëng agam geutôh ié geutôh rah nyang hana geutôh. Contoh mi meunoe. Le bak masjid beda ngon bak meulasah geutanyoe takalon. Meulasah geutanyoe lheueh mambang geupeugét teumpat tôh ié, lam na geupeuduek ié lom lam tima lôn kalon nyoe na ngon pluek. Nyan alhamdulillah memang geuchik muphom. Teungku imum pih muphom. Uroe nyoe na masjid-masjid besar bahkan takalon lé geutanyoe, peugét teumpat tôh ié siradong, nyoe taduek hanjeuet taduek, abat na pakèk bintéh lom. Na pakèk kran. Pluek hana ipeuduek. Beudôh geutanyoe ureuëng agam tatôh ié sira tadong, cok luweue tasilak, éh beutéh. Tatôh ié sira tadong. Watée tatôh ié sira tadong nyan peurcikan ié nyan nyang ipe, karena keunong tembok ipeupe teuh gaki tanyoe bahkan keunong luweue. Nyan meunajih. Beudôh geutanyoe taseumayang ngon luweue nyan. Nyan han sah seumayang geutanyoe karena luweue geutanyoe meunajih. Nyang hayeu lom meunoe mi. Óh lheueh geutôh ié, crit geubancéng ié. Óh lheueh nyan geubuka kran, crat buka kran. Karena hana pluek bunoe, geuculok jaroe keunan yub kran. Karena meunyoe seupanyang apapun adat tanyoe, dak taculok keudeh ka han trok jih bang. Ah, han trok. Tacok ié, nyan lé tacok ié, han tariték. Han tabalot teuk, nyan tabalot. Nyan ban keu neurah ié peucit neupeuluwah ié. Persis lagée geutanyoe mak, nyan meuseu aleue rumoh tanyoe lagée nyoe, beuton ataupun keramik. Itôh ié aneuk geutanyoe. Tacok ié saboh tima, taplè teuk, brum, taplè. Tampat talap ié nyan ilée. Dan tacok tapel teuk meukilat, beudôh kling, beudôh meukilat. Nyan mantong meunajih. Kon tarah ié, tapi tapeuluwah ié. Pakon keujadian lagée nyan? Karena hana iéleumé bak diri geutanyoe. Maka geupeugah. Jadi panyang-panyang that tapeugah. Ureuëng han tem beuet singoh hana meurumpok syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mi, ayah, ureuëng syik lôn, deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi uroe nyoe, nyang droeneuh hana neubeuet, singoh nak beuet. Lheueh nyoe, lheueh dakwah nyoe, intu, nyang pajan beuet tu, uroe Selasa, nyan uroe Selasa nyak beuet. Hana peue neupeugah sidroe neucupo. Ikei peue kuak beuet malée ku. Ban meunan geupeugah teungku, kuak beuet laju. Oh, hebat that teungku nyan teuh. Bék neupike keu lôn. Neuingat, neuraka pajoh, nyan tem beuet. Lôn kupeugah, hana patéh kalon singoh. Hana peue na peutinggi-tinggi droeneuh teuh donya. Udeb pura-pura, maté bibi aju. Nyoe cupo, udeb nyoe galak-galak, main TikTok keudroe teuh, main Facebook keudroe teuh, lé ngon WA keudroe teuh, pura-pura. Surah tanyoe rakan, talé ramé main chip, woe poh 4 malam, woe poh 3 malam, upeue udeb na peue, maté bibi cupo, malam nyoe maté, malam nyoe masalah malaikat. Mi, seandai jih neuwoe inoe maté, siap peue han ureuëng droeneuh? Hah? Siap? Gét, malaikat nyang ka siap, cok ju. Hai mi, ngon ibadat geutanyoe uroe nyoe, ngon maksiet nyang ka deuh talakukan, maté neuteungoh beungoh, siap peue han? Na siap? Na yo neukeu maté? Han? Ha, pakon tanyoe yo keu maté? Hah? Pakon yo keu maté? Karena geutanyoe hana seb amal lom, dan nyang keudua gara-gara dosa nyang gohlom geupeuamphon. Maksiet, bahkan seumayang nyang baroe tapeubuet uroe nyoe gohlom taqada, ata takheun keu gob baroe uroe nyoe gohlom talakée meuáh. Maté teuh malam nyoe, masalah ngon Mungkar wa Nakir. Geupoh mi han lé geupiah, meutuwah lôn bi. Meunyoe kon lagée lôn peugah, aci neumaté teungoh. Meunyoe kon lagée lôn peugah, gisa teuma teungku kon lagée droeneuh peugah. Ka seb malam nyoe kupeugah tanyoe teungoh na peugah lé. Hana peue neuci. Mi, na tom neulumpoe maté mi? Na tom neulumpoe maté? Ék deungoe mantong mi? Na tom neulumpoe maté? Maté na tom neulumpoe? Ha. Maté nyoe mi persis lagée talumpoe. Disaát lé geutanyoe sakét óh lheueh meuninggai, ka teubiet nyawöng geutanyoe lam tuboh. Nyan roh geutanyoe deuh takalon jeunazah geutanyoe, jasad tanyoe deuh takalon. Tapi watée takalon jasad droe takira lé geutanyoe, nyan geutanyoe ka mantong udeb, nyan lumpoe takira geutanyoe. Nyan jeunazah nyang teutiek inan jeunazah geutanyoe, nyan jasad geutanyoe takira lé geutanyoe, nyan lumpoe tanyoe. Mak geutanyoe geumo, yah geutanyoe geumo, aneuëk geutanyoe imo, ka abéh umu-umu dum keuluwarga geutanyoe. Takheun lam até teuh peue geumo ureuëng nyan lôn padahai maté lumpoe. Beudôh teuh tamu cit. Dong keu imum geupeumanoe geutanyoe, geupeukafan seumbahyang lam geutanom. Óh lheueh geutanom mi abéh ureuëng geuwoe geupeutamong nyawöng bak thot geutanyoe. Plup, geupeutamong nyawöng bak thot. Udeb teuma tanyoe lam kubu deh. Watée udeb nyan barô sadar geutanyoe. Ban takalon bantai geutanyoe tanoh. Rot keue geutanyoe tanoh. Ya teuh geutanyoe tanoh. Takheun, "Ya Allah, beutôi gohlom maté uroe nyoe." Ka biet-biet. Meutamong teuh bak eu nyan, "Ya Allah, neupeuudeb lôn siat teuk toe, ya Allah. Neupeuék lôn donya batat, ya Allah, lôn jeuet that, ya Allah, lôn cukôp lôn seumayang nyang kutinggai. Hareuta cukôp lôn kubah hantom meuseudeukah. Ya Allah, neupeuék lôn siat teuk keudéh u donya, neupeuudeb lôn siat teuk keudéh u donya." Peubuet kah u donya, geutanyoe malaikat, supaya lôn ka meuseudeukah ubena hareuta lôn, kuseumbahyang, kubayeue utang mandum. Sinan barô meuyum amal dan iéleumé nyoe. Hanjeuet lé 60 thon kupeuudeb kah i donya. 50 thon ka udeb, padum uroe na kajak u meulasah kah? Padum na ka seumayang? Watée nyan ilakée seudeukah, bi seudeukah keu aneuk yatim, peue ka kheun lé kah? Makna hana geupeuék lé geutanyoe, hana geupeuudeb lé lam donya. Mangka hana mi uroe nyoe, ureuëng gampông droe lheueh meuninggai, óh lheueh uroe nyoe ka udeb batat. Nah, meunyoe na deungon jeuet lam rumoh. Ha. Pakon maté lakoe lôn, ya Allah, lheueh tanoh meulhèe uroe meuguwoe di batat lakoe teuh. Ya teuh, Tuhan. Ya teuh. Makna keuneuk peugah lé geutanyoe, bék meunyeusal geutanyoe watée maté teungoh cupo. Uroe nyoe tameunyeusal, bék watée maté barô meunyeusal, cukôp rugoe. Uroe nyoe lé geutanyoe tapanté, uroe nyoe geutanyoe masalah ngon malaikat, cucoba bayang. Hana peue lakée ngon udeb. Maka jih cupo-cupo kakak-kakak lôn, abang-abang lôn, syedara, aneuk muda, dan banmandum masyarakat gampông geutanyoe. Meunyoe droe bék neupeugengsi droeneuh, bang. Bék neupeugengsi droeneuh, kak. Droeneuh nyang dara, droeneuh nyang aneuk muda, droeneuh ureuëng tuha, peue agam peue inong, neubeuet saboh watée walau lam 3 minggu sigoe. Meuhareuloh neuh. Geulhô-lhô neuh lé malaikat nyoe. Kan lôn meunan cit tinggai. Droeneuh bang hana sukses lom, meunyoe fardhu ain hana glah bak droeneuh. Maka, ureuëng-ureuëng hana beuet nyoe, geusimpul lé, tawoe lom bak thot, ureuëng nyang han tem beuet nyoe, gobnyan ka geulakukan dosa rayeuk, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet adalah dosa rayeuk. Maka, ureuëng nyan teungoh hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Soe lom hana meurumpok syafaat bak Rasulullah, ureuëng nyang hana cinta keu teungku. Ureuëng nyang hana yum teungku lam gampông. Ureuëng nyang hana dukung teungku nyang seumeubeuet lam gampông. Yeh ulama-ulama bak geutanyoe. Keu ulama leumpeu takheun, keu teungku leumpeu takheun. Mak aneuk jih bak geutanyoe ibeuet. Tapi teungku nyang hana yum bak geutanyoe. Geulakée 4 buleuen, sibuleuen 10 ribée, beungéh tanyoe keu teungku. Teungku-teungku nyang seumeubeuet lam gampông hana yum bak geutanyoe. Nyan bék harab syafaat bak Rasulullah. Beuneuteupeu cupo bi ayah lôn ureuëng chik, ureuëng chik lôn mandum. Pimpinan balée nyang na lam gampông geutanyoe. Teungku-teungku nyang seumeubeuet bak balée peungajian, pimpinan dayah, teungku imum nyang tem peubeuet aneuk miet geutanyoe. Nyan teungku wajéb lé geutanyoe tahormati. Taboh yum, kon deungon tajok padé jakeuet trok dua wan alé, kon ngon tieb uroe tajok seudeukah, meunyoe neutem jok leubeh paih. Tapi nyang keuneuk peugah lé geutanyoe, neuboh yum bacut teungku-teungku nyang seumeubeuet lam gampông droe. Leubeh-leubeh geuan ureuëng tamong gampông droe, syara geuhana teuh gampông. Tapi geutem peubeuet aneuëk-aneuëk ureuëng droeneuh, geutem peubeuet mak droeneuh, geutem peubeuet lakoe droeneuh, peubeuet peurumoh droeneuh. Neuboh yum teungku nyan bacut. Kan ngon neujok seudeukah. Adak neujok seudeukah lé ureuëng droe padum na le that man neujok seudeukah. Biasa sinoe tarif seudeukah keu teungku seumeubeuet padum? Padum mi? Na aneuk beuet ureuëng droe. Biasa seudeukah kumpul kiban. 5.000. Ka beureh. Lanjut lagée nyan. Ngon nyan tamong syeuruga. Nyan watée tajak bak tiong ku. Oh, tiong. Nyang jeuet peugah haba ya, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Gadôh keu beuet tanyoe. Tateumanyong bak tiong nyan. Hai tiong. Keubeue lôn ka gadôh uroe ka likot. Soe cok? Keubeue droeneuh lam lampôh jéh, keubeue droeneuh lam lampôh jéh. Neujak aju sinan teungoh diikat keubeue droeneuh. Padum tajok seudeukah keu tiong nyan? 1 juta. Padahai nyan tok ipeugah. I teungku geutanyoe saboh pasal, saboh bab geubaca kitab. Seudeukah 5.000 geujok. Adoe cit 2.000 cuba. 2.000 geuramah ngon gét, gak madesan ucua. Watée geubuka i teungku, ban geubuka bacut-bacut. Sini, sini, bacut-bacut. That brat geubuka, buka péng nyan. Nyang ka abéh ayeue. Nyang kareuna teungku teulat geutreun bacut, salah-salah, silop-silop teungku icok. Kami kan? Ha, ban geutreun teungku teulat geutreun bacut, peugah tapak-tapak péng seudeukah nyan lé ya 2.000-2.000 teupeu wan. Teulat geutreun bacut, ada geutreun ka tani silop. Ikheun lé ngon, "Hai, keupeue kacok silop teungku kah?" Keu beureukat ipeugah. Silop teungku beureukat icok. Na nyang parah lom nyoe ureuëng agam pun cit rukok teungku icok. Teungku pi rukok droen teubak lé beuh. Até woe hana jok seudeukah lah. Apalagi ureuëng cit kana seudeukah gampông. Cit hana ba-ba seudeukah lé ureuëng nyoe. Nyan lagée nyan hana wak beuet cit lom. Mi, ayah, ureuëng cit lôn ban bandum. Maka teungku lam gampông taboh yum, beuleu-leu ju, na padé jakeuet keu teungku aju. Kan keu lôn mi, nyoe kujeuet peugah kareuna lôn kan keu lôn. Teungku imum tajok padé jakeuet. Keu teungku seumeubeuet aneuëk tajok padé jakeuet. Leubeh-leubeh lé nyoe aduen balée-balée beuet cit hana geulakée lé péng. Nah, watée tanyoe watée ka hana bak balée beuet bak TPA nyang hana geulakée lé péng, nyan geutanyoe beumuphom sibuleuen sigoe tajok lé. Bék teungak-ngak, teungak-ngak lam gampông. Muphom tan. Ah, tateupeue jok seudeukah han bacut keu teungku. Hai kan keu lôn, ilôn adak hana jok seudeukah na peue? Hana urusan keu makna lôn ulang-ulang masalah seudeukah enteuk ngak le jok bak geuchik, ka lheueh lam rapat seudeukah lôn. Hana tamah lé, hana beukureueng lé nyan, kecuali sikhan teuk neuwoe nyang ka kureueng seudeukah lôn. Ambek lé lôn woe. Tapi lôn kon nyang keuneuk peugah. Lôn ikhlaih that kujak keunoe bak geuchik. Na jeuet, hana kupreh. Kami geubuet keunan nire. Maka ureuëng-ureuëng nyang hana cinta kepada ileumé dan hana cinta kepada ahli ileumé, ureuëng nyan hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, ék neuduek mantong mi? Nyang woe hana peue bah geuwoe ju. Lôn yakin ureuëng kana aneuëk ka teungeut, kana ka geupreh linto sideh meunoe rumoh kan. Hai linto bunoe ka geuwoe, ban geuwoe midan mantong. Ah, ban geuwoe midan kana mulod geuwoe, kana bunoe hék that geuwoe bunoe tuboh troh, hai geujak keunoe meulasah. Ah, berarti ka geu-SMS. Lôn ka kuwoe, lôn dari Medan kuwoe, teungoh kubalek lom, masak nyoe na kawoe dayah bak dakwah lom. Nyan berarti nyang woe-woe, nyang mungkin ka geu-SMS lé lakoe teuh. Nah, deungoe dakwah sunat mi. Nah, berarti peurintah lakoe wajéb. Neutakzim keu lakoe, lakoe nyan mi teumpat ibadat droeneuh. Walaupun bangai-bangai, itam, raya panyang, itam, ôk keriting, tumbok raya lom. Ha, nyan teumpat ibadat droeneuh mi. Lôn peugah bacut ngat-ngat takzim keu lakoe. Nyan droeneuh mi, neucom talak lakoe neuh. Nyan teuga keureuja, neutuwah. Muah, nyan tuwah bèk. Inoe bak nyoe. Nyan geubi pahala mi sama lagèe neucom Hajarul Aswad. Nan dupat Hajarul Aswad nyan? Pat. Wéh, idéh Meukah. Uroe nyoe mi, meunyo tajak umrah, nyan meunyo hana salah lôn sekitar 32 juta. Nah, karena geutanyoe hana péng untuk tajak keudéh u Meukah tacom Hajarul Aswad, nyan nyang na i rumoh nyan laju com beuueh. Nyan ada peugah nyang ka keulucu mi kan, tapi nyan pahala nyan. Nyoe meu'ah sigoe teuk saboh teuk lôn peugah, bèk habéh that peugah. Droeneuh mi, ma, tanyoe ureueng agam. Tameuhubungan suami istri. Muphom mi kan? Bèk jeulaih that peugah. Nyan pahala jih sigoe tameuhubungan ngon peurumoh teuh bang, nyan sama lagèe tapoh sidroe kafé. Muphom mi? Pahala geutanyoe, sigoe tameuhubungan ngon peurumoh, ngon lakoe teuh, lakoe droe teuh bèk lakoe gob. Ngon peurumoh droe teuh bang, bèk ngon peurumoh gob. Pahala jih sama lagèe tapoh sidroe, ka han ék takarat meusiploh simalam. Lhèe kan jeuet. Lhèe ka jeuet tiga. Lheueh seumayang Isya tiga, lheueh seumayang suboh tiga, lheueh, wajéb meunan lah kira-kira. Nyang cara na bak ureueng droeneuh. Makin le, makin le neupo kafé. Ka jeuet bak ikrar droe lakoe. Lakoe neupa ibadat geutanyoe teupo, bèk na teunak-teunak. Syeuruga droe na ilôn teumpat kamoe. Tiga geuh ada geupeungeunong puam di keuneuk tamé syeuruga, ka lé keumeung lheueh naudzubillah. Nyan hana masalah mi. Kami, ka bèk tapeupanyang hinan, bacut teuk mi. Ha, kai teungoh 12 mi. Nan kalon bak gura-gura kalon. Neuduek mantong mi. Meutuwah that. Nyang ka kujak-jak dakwah malam nyoe paleng meutuwah ureueng. Ha, kami. Asoe syeuruga mandum droeneuh mi. Nyang ka woe pih asoe syeuruga cit, bèk keu droeneuh tok. Ha, nyang hana jak kan? Ha, ureueng meukat kacang, ureueng meukat boh piôh, ureueng meukat boh ranup, nyan beutamong syeuruga mandum tinggai. Ha, gua hana meukat lé boh piôh duek lam syeuruga. Na buet, pada bayar yo. Di donya meukat boh piôh, di lam syeuruga meukat boh piôh cit. Hana lé meukat-meukat tadi. Idéh pajoh ata kana. Kami. Nyang keudua, rajulun la yu'addibu ibnah. Ureueng chik nyang hana tem jok aneuk bak peundidikan agama. Droeneuh mi droeneuh yakin na beuet, yakin neuseumayang, yakin neupuasa. Aneuk hana neujok bak dayah, hana neujok bak peundidikan agama. Seudangkan jih hana glah fardhu ain lom. Droeneuh desya ngon Allah Taala. Leubeh-leubeh tanyoe ayah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jaga dirimu dan anak istrimu daripada api neraka. Wajéb ayah. Tanyoe sibagai lakoe, geutanyoe sibagai peurumoh, tanyoe sibagai ayah, wajéb tajaga peurumoh tanyoe, wajéb tajaga aneuk tanyoe beutamong lam syeuruga. Inna asyaddan nas adzaban yaumal qiyamah. Singoh cukôp le manusia nyang geuadeueb lé Allah Taala watée uroe kiamat. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe man ureueng nyan, ya Rasulullah?" "Man jahala ahlahu." Mereka-mereka para suami, para ayah yang membiarkan anak istrinya bodoh daripada ilmu agama. Droeneuh cupo hana tem beuet, lakoe droeneuh hana geupeubeuet. Sedangkan droeneuh hana glah fardhu ain. Aneuk geutanyoe, uroe nyoe hana geujok bak pendidikan agama. Nyan geutanyoe sebagai ayah, geutanyoe sebagai lakoe, dosa ngon Allah Taala. Mi, kamoe teungku, hana wajéb peubeuet aneuk droe pada dasar droe. Pada dasar droe nyang peubeuet aneuk geutanyoe adalah mak ngon ayah. Di saat sebagai ayah, sebagai ureueng chik tanyoe, han tatem peubeuet aneuk teuh, hana tabi pendidikan agama keu aneuk teuh, nyan saboh sapo geupeuduek ateueh kuk geutanyoe neuraka. Di saat lé geutanyoe droe teuh hana hase tapeubeuet kareuna memang hana jeuet. Adapun lé geutanyoe han tatem peubeuet gara-gara lé geutanyoe hana meurumpok peubeuet sibok teuh, ataupun kareuna memang cit han jeuet tabeuet. Cok aneuk jok bak teungku beuet, bak teungku aleh ba. Di saat geutanyoe tajok aneuk bak teungku aleh ba, beuban neuraka nyang geupundakkan oleh Allah Taala keupada geutanyoe, nyan teuleupah, geucok neuraka nyang na bak kuduk tanyoe geupinah. Maka mi, ayah ureueng chik lôn banmandum, droeneuh ayah, droeneuh mak hana sukses lom udeb lam donya meunyoe aneuk droeneuh hana leumé agama. Meunoe, uroe nyoe aneuk droeneuh na nyang ka jeuet polisi. Aneuk droeneuh na nyang ka jeuet keu teuntra. Aneuk droeneuh uroe nyoe na nyang ka jeuet keupala bank. Aneuk droeneuh uroe nyoe na nyang jeuet kontraktor. Aneuk droeneuh uroe nyoe na jeuet keu keupala peurusahaan. Aneuk droeneuh uroe nyoe ka sukses bak mata dunia. Tapi aneuk droeneuh hana jitu'oh ileumé agama. Kiban seumbahyang nyang beutôi hana jitu'oh. Toh itikeuet 50 nyang sah iman éh na. Toh ileumé akhlak nyang kira-kira glah fardhu ain. Nyan jih hana jitu'oh. Droeneuh sebagai ayah, droeneuh sebagai mak adalah orang tua yang gagal dalam mendidik anak-anaknya. Ureueng geutanyoe ureueng nyang meunoe. Na nyang ureueng chik, uroe nyoe duek bak keudè kupi peugah, "Ilôn ka sukses." Peue sukses? Aneuk lôn uroe nyoe ka keureuja bak meusén odong-odong. Bak meusén brek na mi nyan. Meusén duk, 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 tajak-tajak unéh nyan. Ka sukses. Sukses kiban? Barokon. Ijih watèe hana rukok bak lôn ilakèe. Uroe nyoe rukok-rukok lôn ka ibloe ijih. Ka sukses. Tapi jih bodoh daripada ileumé agama. Droeneuh hana glah lom ngon Allah Taala. Mak, ayah, lôn mak na ayah droe lôn. Lôn na mak lôn. Droeneuh na ayah na mak. Droeneuh abang na ayah na mak. Uroe nyoe lé geutanyoe hana glah fardhu ain lom. Yah geutanyoe ka hana lé, ka geuwoe bak Allah Taala, mantong meunyangkot uroe nyoe. Maksiet nyang geutanyoe lakukan sinoe donya jeuet keu meutamah azeub ureuëng chik sideh lam kubu. Dan keubaikan nyang geutanyoe lakukan sinoe donya nyan jeuet keu meukureueng azeub ureuëng chik teuh. Uroe nyoe mi aneuëk lé geutanyoe tapeubloe glé, tapeubloe blang, tapeusikula jih, tapeurayeuk jih. Maté geutanyoe malam nyoe, aneuëk geutanyoe ék tem meudoá keu geutanyoe? Lapan aneuëk teuh, rata nyan tamutang, rata rumoh tamutang lé geutanyoe. Maté geutanyoe malam nyoe, ék tem meudoá mi? Coba bayangkan cuko. Seandai jih aneuëk geutanyoe hana iéleumé agama, iseumayang hana, ék mungken imeudoá geutanyoe? Mi seumayang droe hantom. Nyan mi nyoe dak talôn peugah meunoe, ci neucép-cép sira-sira neucuruk boh kutée, deuk ci neupiké talôn peugah nyoe peukon. Lôn yakin nyoe ibu-ibu nyoe rata-rata ka na aneuëk, bapak-bapak nyoe rata-rata ka na aneuëk. Meunyoe maté geutanyoe malam nyoe, meuninggai geutanyoe malam nyoe, aneuëk nyang pakiban takeubah? Peue aneuëk nyang meudoá keu geutanyoe sehingga luwah kubu geutanyoe, atau aneuëk nyang memang peutamah azeub geutanyoe sideh lam kubu? Mak, meuseu nyang dong droe keu droeneuh, aneuëk droeneuh bangga neuh peue han? Geutanyoe mandum teuyakin, aneuëk teumalém, aneuëk jikeubut, singoh tameudoá beudroe beujih dayeumu, mandum ureuëng chik galak, pih sayang bak dayah nyang tem jok. Nyoe mi neupatéh jeuet lagée lôn peugah, han neupatéh nyan teuseurah ureuëng droe. Nyoe sika akhé-akhé haba ka jula malam. Na ureuëng peugah uroe nyoe meunyoe tajak beuet hana masa depan, nyan bahasa jameun. Jipeugah lé ureuëng meunyoe tajak beuet deuk teuh. Meunyoe tajak beuet lé geutanyoe hana péng. Mak, nyoe beujujur that neujaweueb. Nyoe lagée nyoe lôn. Nyoe peci nyang lôn pakai, ipeugah lé ureuëng meunyoe tajak beuet hana péng. Nyoe peci nyang lôn pakai, nyoe ija rida, dan jakrong nyang lôn pakai, nyan jeuem. Nan tudem jeuem mi. 3 juta 10 boh. Ai ngon moto kujak. Ape? Ilôn rukok mi. Samsu siuroe lhée boh lôn piep. Dua boh. Nyan na ibi panitia baru na lhée boh. Malam nyoe na ibi cit man ka rukok nyan. Di Samsu mi lé beliau. Buka. Ka nyang keuneuk peugah. Nyang keuneuk peugah ilôn. Na meuhi ureuëng hana péng ni. Han kan? Pi bèk lakée, lakée tan. Nyan tah tok raya péng na. Ipeugah meunyoe tajak beuet deuk teuh. Nyang ubé badan na meuhi ureuëng deuk mi. Angkeuh. Inoe mi aci neupiké nyang deuk sira-sira neucuruk boh kutée kan, aci neupiké dalam peugah nyoe peukon. Sidroe ureuëng dari lahé bak mak ih, ijak TK, abéh TK ijak SD, abéh SD ijak SMP, abéh SMP ijak SMA, abéh SMA ijak kuliah, abéh kuliah keureuja. Óh lheueh nyan jih na gaji tiep buleuen. Soe jok gaji nyan mi? Allah. Jinoe jih ibeuet hana, tapi geubi raseuki lé Allah Taala. I geutanyoe ureuëng nyoe geubeuet, geupeutimang agama Allah. Hah? Mungken han geubi raseuki lé Allah Taala, pakon keunan han trok neumiman. Dak na muphom nyoe dalam peugah. Pakri jeuet deuk ureuëng teungku. Memang lagée geupeugah-peugah lé ureuëng nyoe, raseuki teungku hana meudum, tapi dum beumeutuwah lôn bi. Hai 2 jeuem dak bah ban 3 juta seudeukah. Pane gaji ureuëng lagée nyan. Ada dah peugah lagée sang kata siga-siga dah ya. Nyami. Ureuëng inong lôn hana keureuja. Lôn uroe peukan na ngon kubloe eungkôt tapi makna keuneuk peugah peue? Bék yo neuh. Maka meunyoe lôn peugah droeneuh mi, meunyoe na aneuk dara, neubeukawen ngon teungku. Teungku beurangkasoe jeuet, beugasien jeuet, teungoh kaya keudroe teungku nyan. Adak agak boneng-boneng bacut hana masalah. Meunyoe hi lôn ka ganteng that peugah aju kan. Ha, maksud jih. Maksud jih meunan mi. Adak-adak meukreuteuk-kreuteuk bacut hana masalah. Ban bék teubayang teungku jameun, teungku jinoe lagée teungku jameun hana. Pane na meunyoe jeuet keu teungku tanyoe, dit that gaji nyoe jeuet. Ureuëng droe. Ya teumeunoe, ai, ci jeuet teungku, jeuet teungku, kalon lagée teungku imum tanyoe. Teungku imum teungku kon dit gaji. Toh hana tabayeue le tagai. Aci inoe gaji teungku, ya teuh gaji keuchik 5 juta sibuleuen. Lôn rasa, hana geujak tahu keuchik, Teungku Imum. Nyan, awak meuawa-awa woe dayah. Watèe calon keu Teungku Imum leubeh bak calon keuchik. Ah, dai keuchik tanyoe ka hana péng, hana tajok. Jinoe mi, nyang paleng hék gampông droeneuh tho, Teungku Imum. Na ureueng meuninggai lam gampông, nyan jeuet hana bak keuchik, Teungku Imum meusti beuna. Hana tho peumanoe. Samadiyah, jeuet hana bak keuchik, jeuet hana tuha peuet, Teungku Imum beuna. Intat Linto beuna Teungku Imum, Tungra Barô beuna Teungku Imum. Ba tunangan beuna Teungku Imum. Walaupun seudeukah 20 ribèe ka dipeugah bunoe. He, hana plôk bak meulasah, soe salah? Teungku Imum. Kuto meulasah, Teungku Imum. Nyang dit gaji, Teungku Imum. 1 juta, barang kajak, Teungku Imum 1 juta. Na, dah gapo 400 ribèe. Nyan na teunak lom. Teungku Imum cocok gaji tok gampông. Teuh Samadiyah meuntang ujak tan. Nah, teuh seumayang Maghrib meuntang Teungku Imum tan. Mi ayah ureueng syik lôn banmandum, maka bèk meurasa yeh, bèk meurasa hina ureueng tinggai bak dayah. Aneuk droeneuh jok bak peundidikan agama cupo. Uroe nyoe mi, geutanyoe kadang hana taharab aneuk beusidroe ulama, hana taharab aneuk sidroe ureueng nyang além. Keubuktian uroe nyoe tanyoe aneuk ka ubé-bé raya ka tapeukawen meusaboh hana bak dayah. Uroe nyoe jeuet mi, neupatéh jeuet, lagèe lôn peugah hana patéh hana masalah. Malam nyoe droeneuh meuninggai. Beudôh Teungku Imum geupeumanoe geutanyoe. Taharab nyang peumanoe aneuk geutanyoe cupo. Sebagaimana watèe manyak jih geutanyoe peumanoe. Adak jeuet watèe maté geutanyoe beu jipeumanoe lé aneuk. Mak, ayah, seucara logika ci neupike, aneuk geutanyoe hantom tinggai bak dayah. Aneuk geutanyoe meubak balèe gampông han tajak beuet. Ék mungken aneuk geutanyoe dijak peumanoe geutanyoe? Meudroe hana jitu'oh manoe wajéb. Keumudian mi beudôh Teungku Imum geupeukafan geutanyoe. Taharab nyang peukafan nyan aneuk. Pakon? Sebagaimana lheueh tapeumanoe aneuk jameun tapakèk bajèe lé geutanyoe, taboh bèe-bèe wan. Meunan cit teungoh watèe maté geutanyoe, aneuk teuh nyang pakèk bajèe geutanyoe keu teuneuleue. Beudôh Teungku Imum geuba u meulasah, geutanyoe taseumayang. Nyang dai imum Teungku Imum. Taharab nyang dai imum nyan aneuk teuh. Coba bayangkan, aneuk geutanyoe, jangankan keu imum, kadang keu makmum hana até ku. Bit takarat kana yah meuninggai, kana mak meuninggai takheun. Hai gam, seumayang yah keu meuninggai. Lôn hantom kuseumayang, hanjeuet keu ilôn meudoa keu aneuk toh. Ka pura-pura dong bèk hana mangat ngon ureueng tuha gampông. Bit kana nyan aneuk peudong saphon, idikon keu imum pah. Peue nyang peugah lé keu imum, lagèe nyan juga peugah. Allahu Akbar. Lheueh baca doa lé keu imum, geukheun ka teuk, "Allahu Akbar." Aneuk geutanyoe rukuk di likot. Oh, dah peugah, "Ha mungken, Teungku." Kiban ha mungken? Geutanyoe watèe 15 Syakban, 15 Ramadhan. Bah malam 16 keu na kunut bak seumayang tarawèh. Bak seumayang witir. Bah kheun lé Teungku, "Allahumahdina." Geutanyoe tarukuk aju, oh, tasujud aju, takira. Hana teuingat pakon, bah hana biasa, Teungku. Tiep-tiep tiga. Meunan cit bak seumayang manyét. Óh lheueh nyan mi, geutanom. Óh lheueh geutanom lumpue, geutalkin lé keu imum. Taharab mak aneuk itu nyang talkin. Óh lheueh nyan geubaca doa, taharab aneuk teuh nyang baca doa. Coba bayangkan mi, aneuk geutanyoe mi seumayang tan, aneuk geutanyoe u dayah hana ijak. Mungken nyang meudoa keu geutanyoe. Watèe nyan mi geuwoe mandum. Taduek inoe lam kubu. Takheun bak aneuk teuh, "Aneuk, uroe nyoe neuk keuneuk lheueh meurumpok geutanyoe. Kah singoh ka saboh tagoe, lôn ka saboh tagoe. Aneuk, lôn seutia that keu kah masa lam donya, aneuk. Lôn jak mita raseuki neuk lheueh tuboh, lôn teubiet lôn woe meugreb. Lôn cok raseuki nyan lôn culok lam babah kah, aneuk, lôn seutia that keu kah. Lôn jak bak khanduri neuk hana mangat lôn pajoh bu. Tingkat keu kah hana peue ka pajoh. Teukadang lôn kupeungeut ureueng po rumoh. Lôn jak beungoh lôn magun bak rumoh gob bak khanduri. Luho na neupajoh bu, seupôt na neupajoh bu, itanyong lé ureueng po rumoh. Hai kak neupajoh bu ilèe. Hai kak lôn pajoh po lôn ka hana lôn pajoh bu, lôn puasa, lôn peungeut ureueng po rumoh. Sehingga geucok bu geubungkôh, lôn puwoe bu nyan lôn pajoh ka pajoh keu gata. Watèe takanyong lé gata, "Amak, droeneuh ka lheueh neupajoh bu?" "Ka lheueh lôn peugah, padahai dari beungoh lôn hana lôn pajoh bu, lôn sayang keu kah." Uroe raya, lôn jak bak meuseujid ngon lukôm tuha. Ngon ija tuha, hana péng ngon kubloe lukôm barô. Hana péng ngon kubloe bajèe barô, kubloe bajèe barô keu kah bèk malèe kah ngon-ngon kan. Aneuk, Lôn seutia that. Lôn uroe ka lôn éh lam lampôh soh, aneuk. Lôn uroe nyoe, aneuk, ulat pajoh, aneuk. Kah mangat uroe nyoe uroe mulod ka pajoh mangat-mangat ngon lakoe, pajoh mangat-mangat ngon peurumoh. Lôn sinoe lam kubu hana peue kupajoh, aneuk. Aneuk, uroe nyoe lôn hana kulakée rayeuk that bak kah. Hana kulakée péng nyang cukôp le bak kah. Rumoh nyang cukôp mewah, rumoh nyang beutingkat, moto meukilat, aneuk, hana, aneuk. Uroe nyoe, aneuk, nyang lôn lakée bak kah, doa keu lôn, aneuk. Watée nyan mi, meunyoe roh geutanyoe tameudoa. Tameudoa keu ureuëng chik geutanyoe nyang ka gok. Bak watée nyan mi geupeuluwah kubu geutanyoe lé Allah Taala. Tapi seubaliknya, apabila lé geutanyoe, aneuk geutanyoe han item meudoa geutanyoe, ie mata taru, ie mata darah dan geupeuseumpet kubu geutanyoe. Naudzubillah. Mak, ayah, ureuëng chik lôn banmandum. Meunyoe droeneuh peureulée bahagia udeb inoe donya, meunyoe droeneuh leubeh bahagia udeb inoe di akhirat, neujok aneuk bak peundidikan agama. Uroe nyoe dum na aneuk nyang tem lawan geutanyoe ureuëng chik gara-gara hana tajok bak peundidikan. Na ureuëng aneuk-aneuk uroe iko takue mak gara-gara han ibi péng 20 ribée. Na aneuk uroe ipoh aneuk ngon gas LPG nyan gara-gara hana geujok péng. Jak bloe chip dan lain sebagainya. Mak, droeneuh teupeue, mak. Droeneuh hék neukandong aneuk. Tapi óh rayeuk dilawan droeneuh, watée nyan meurasa pakon aneuk hana kujok bak beuet. Pakon aneuk hana kupeurunoe ileumé akhlak. Sehingga uroe nyoe aneuk lôn ilawan. Droeneuh sadar, hék neukandong aneuk. Lôn mi, meunyoe lôn peugah keujadian lôn. Ureuëng inong lôn almarhumah nyang phon meuninggai, meuninggai bak meulahirkan. Dari buleuen phon sampoe 9 buleuen sehat. Kamoe tiep buleuen na mak kontrol. Tapi malam keu dua malam nyan. Malam Senin, malam Selasa habéh hamu. Malam Senin, ureuëng inong lôn keunoe pre-eklamasi. Bahasa dokto jih pre-eklamasi, keracunan kehamilan. Keunoe gara-gara makanan jih. Nyoe ureuëng memang muphom. Bagian dokto kan, nyan pre-eklamasi nyan keracunan biasa teujadi bak umu kandungan 4 buleuen, ladôm keuguguran. Tanda jih salah saboh jih keumong gaki, kon baso cit keumong jih. Ureuëng inong lôn watée nyan, watée ba bak USG meudub-dub. Makna lôn peugah peue? Meunan lah hék ureuëng chik geutanyoe meungandong. Lôn sinan sadar, Teungku. Mak lôn jameun bak geupeulahé lôn lagée nyan. Mak-mak geutanyoe lagée nyan, uroe nyoe ilawan aneuk geutanyoe. Geutanyoe mi kon sakét watée tameulahirkan, watée teubiet, meuah cakap watée meulahirkan aneuk, kon watée nyan sakét. Tapi di saat aneuk geutanyoe iseuôt geutanyoe, nyang keuh sinan nyang cukôp phét. Mak bangai, mak hana utak, mak han jikeubuet, sinan sakét. Padahai lé geutanyoe watée takandong phon umu 2 buleuen, bu hana mangat tapajoh, ka nyang meunan mi? Bu hana mangat tapajoh. Di saat ka rayeuk bacut teuk, kadang minyeuk mangat bée hai tatubée, tapi cit meukam lakoe ék tatubée teuh. Tapi meunan lah kira-kira, pruet ka rayeuk bacut, taéh meuliréng hana mangat. That lagée moto balek, taéh meulinteung that lagée na kubah meuseujid i ateueh teuh. Tagom cit hana jeuet mi takot beureutoh. Nyang peureulée tapeugah teuh sakét. Meunan meulahé aneuk nyan seolah-olah. Watée lahé aneuk seolah sigoe ju meunai teubiet aneuk, meunai teubiet nyawöng. Seolah-olah meunan lah sakét. Po ma kandong si bungong mulu, sithon po ma hana mangat bu, teungeut hana meurasa siksa di dalam donya. Troh hat tanyoe beulahé laju yoh nyan, po ma ka toe ngon kubu, nyawöng kadang siksa di dalam donya. Po ma, po ma, po ma, po ma deungon abu. Guna, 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 guna po ma ngon abu. Susah ngon seunang ayah ngon ibu, bék mudah-mudah bantah raya su. Meunan lah kira-kira. Phét mak geutanyoe bak meungandong, bék sampai ngon gara-gara nyan lé geutanyoe talawan ureuëng chik teuh. Maka jih mak, ayah lôn, ureuëng chik lôn banmandum, meunyoe memang aneuk geutanyoe, meunyoe memang geutanyoe ingin bahagia dunia dan akhirat, maka neujok aneuk bak pendidikan agama. Kemudian kami nyang keulhée saboh teuk, yaitu rajulun fi qalbihi hasadun. Ureuëng-ureuëng nyang lam até gobnyan na peunyakét iri dengki. Beungéh tanyoe keu gob, iri tanyoe keu ureuëng laén. Iri tanyoe ngon nikmat gob. SOS, senang orang susah, susah orang senang. Makna, nyan takalon nikmat bak gob adak jeuet beugadôh nikmat nyan. Takalon gob susah, seunang até geutanyoe. Nyan bék na. Maka teujadi lam gampông peucah beulah. Teujadi lam gampông karu meukaru, hana paih adoe aduen, kareuna na sifeuet iri bak geutanyoe. Maka ureuëng syiek lôn banmandum, bék lé geutanyoe ngon gara-gara tanoh simete tameubeungéh adoe ngon aduen. La yadkhulul jannah qati'ur rahmi. Han tamong syeuruga ureuëng nyang koh silaturahmi. Mak ayah, ureuëng syiek lôn banmandum, nyoe ukeue thon politik, ukeue peumilihan caleg-caleg. Tanyoe beda pilihan, silahkan. Oh, lôn galak bak PAS, droeneuh galak bak PDA. Lôn galak bak PAN, droeneuh galak bak PNA. Teuseurah. Bék tameupaké keudroe-droe teuh. Makna keuneuk peugah lagée nyoe. Bék nyan nyang ék caleg nyan kheun syara teuh. Hana meuhubungan darah teuh bacut. Leubeh-leubeh DPR RI cit meusyara teuh kan, meureueng gampông teuh kan. Bék gara-gara beda partai teuh tameubeungéh sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kon lé jak peugah masalah politik. Tapi nyoe naseuhat politik. Ha, bék sampai keuneuk nyoe neupiléh, nyoe neupiléh barangkasoe kalau ka ada, teuh-teuh nyang yakin. Makna keuneuk peugah lé geutanyoe, gob nyang ék caleg, gob nyang jok keu dewan. Geutanyoe sinoe tameupaké-paké. Sebagai contoh mi, nyoe kon jinoe jak peugah Jokowi Prabowo gét hana gét nyoe. Jameun geutanyoe watée masa Jokowi ngon Prabowo, kiban tameupaké. Bahkan na nyang peugah lagée nyang hana piléh Prabowo han tamong syeuruga. Seakan syeuruga ada Prabowo. Nyang piléh Jokowi tamong neuraka. Aléh pajan ka fatwa lagée nyan. Makna keuneuk peugah lé geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe tameupaké sabe keudroe-droe. Na nyang tuan hana peugah haba lé ngon meulintée. Na meulintée hana peugah haba lé ngon matuan. Pakon? Yah tuan Golkar, meulintée piléh. Itu meunan-meunan lah kira-kira. Ka meubeungéh sabe keudroe-droe. Uroe nyoe Jokowi ngon Prabowo pat. Prabowo hana meunang, tapi jikeu menteri Jokowi. Nyoe kan bicara salah beutôi yo. Nyang paké nyoe, lagée ureuëng nonton bola na, fan Ronaldo ngon fan Messi. Na nyang meulhö pok-pok glah. I Messi ngon Ronaldo jeuet kupi keudroe tadi. Mangkan buak sakét ulée nyoe. Maka keuneuk peugah lé lôn mi. Bék sampai ngon gara-gara nyan. Deh droe tameubeungéh-beungéh lam gampông. Na nyang ureuëng beungéh gampông pakon? Gara-gara bak hana geubi boh limeng dua boh. Ngon nyan beungéh. Meunyoe ngon gara-gara dua boh beulimeng taduek lam neuraka, rugoe that. Kiban cit Teungku, sikureueng keurieh na tapeuplung péng meugampông 2 miliar lah. Na gengsi bacut jeuet duek lam neuraka. Mak, ayah, ureuëng syiek lôn banmandum, maka lhée boh nyan, pertama, beucinta geutanyoe pada iéleumé agama dan keu ureuëng po iéleumé agama, tajok aneuëk bak peundidikan agama, dan bék na peunyakét hasut lam até geutanyoe, insya Allah, singoh geutanyoe akan meurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ék neuduek mantong mi? Ha, ilôn hai lôn dong li. Nah, jeuem pih ka poh 12. Nyang keu nyan mi nyang ka jeuet lôn peugah. Nya, keusimpulan jih mi, nya, nyoe ka payah taduek. Keusimpulan jih mi, mari sama-sama lé geutanyoe. Ya, deungon seubab cinta geutanyoe keupada Rasulullah dan taharab syafaat pada Rasulullah, beusabe-sabe cinta keu Rasulullah dan habék lé geutanyoe cinta keu Rasulullah siteungoh-siteungoh. Jak mi, agar meurumpok syafaat daripada Rasulullah, neubeuet. Neucinta keu para ulama dan teungku-teungku nyang seumeubeuet di gampông droen. Neujok aneuëk bak peundidikan agama dan neupeujiôh daripada peunyakét hasut, iri dengki teukabu, sehingga lam gampông geutanyoe hana peucah beulah. Mak ayah, ureuëng syiek lôn banmandum, mudah-mudahan peue mantong nyang geutanyoe sampaikan nyan beuna nilai ibadah bak Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun tinggai teuh bacut teuk, jak lé teuh tameudoa, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeujeuet geutanyoe asoe syeuruga dan maté lam iman dan Islam. Nah, lom mi lôn baca doa, kheun amin. Nah, kan. Oleh nyan mi teuk dalam tabaca doa, nyan beuikhlas, beutaharab, beugeumeurumpok, beugeubi, beukabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kan. Lé nyan mi teuk lheueh tabaca doa, lheueh habéh tabaca doa, tabaca Fatihah tiga troh sapo. Tani pahala nyang pertama keu gurée geutanyoe, Allah yarham Abon di Seulimum, kemudian kedua ureuëng chik geutanyoe, dan kepada muslimin dan muslimat, ureuëng-ureuëng ka leubeh awai ubak Allah Taala. Kan. Óh lheueh nyan mi teuk lheueh tabaca doa, lheueh tabaca Fatihah, tameuseulaweuet keu Nabi, keu bukti bahwa geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Kan. Ka, nyoe ka jeuet. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa lil muallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jama'ah, wa la taj'alna min ahli bid'ati wad dalalah. Allahumma rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma taqabbal minna wastajib du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidaina. Amin. Mi ayah ureuëng syik lôn bandum, mari sama-sama lé tabeudôh, tameuseulaweuet kepada Rasulullah, keu bukti bahwa geutanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sekian mi. Mudah-mudahan peumateri nyang sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ibadat. Apabila na bahasa ataupun kalimat nyang jeuet keu iéleumé ataupun keu naseuhat keu bagi ureuëng droeneuh, kon keulebihan nyang lôn tuan miliki, tapi nyan maunah Allah dan peutunyok daripada gurée lôn tuan. Nyang na bahasa ataupun kalimat nyang jeuet keu sakét até ureuëng droeneuh, sinan lôn lakée meuáh. Nyan kon dari gurée lôn, tapi dari keubodohan nyang lôn tuan miliki. Mudah-mudahan peue mantong nyang lôn sampaikan nyoe beujeuet keu pahala nilai ibadah bagi geutanyoe dari Allah. Nyang keu nyan nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.